on Lisette Tammik. Ma olen 22 aastat vana. Ma mängin Floras viiendat hooaega juba ning ma olen tavaliselt Floras mänginud number 10 positsiooni ning ka ääreründes ja mõnikord isegi olen ka tippuründesse sattunud. Ma olin 4-5 aastane, kui ma leidsin tee jalgpallini ning see käis isa kaudu. Ta käis tööl tuleterja komandos ning ta harrastas seal hästi palju erinevaid spordialasid. Ma mäletan enamasti, ta mängis seal korvpalli ja jalgpalli. Ning kui ma taga kaasas käisin ja palli nägin, siis öeldi, et mu silmad lõid särama ja nii ta läks. Ma olen mänginud, ma alustasin jalgpalli mängides poistega üldse ja siis ma leidsin oma tee Flora naiskonnani. Peale seda 2018 aastal ma läksin Itaaliasse mängima, Napolisse, ning seal veetsin 2 hooaega. Ning peale seda läksin siis 9 hooaegs oli leping Hispaaniasse, aga see siis nii hästi ei õnnestunud ja nüüd ma olen jälle siin. Välismaal mängimine on mind nii palju mind inimesena arendanud, et see on täiesti teine kultuur, keskkond ja sa pead toime tulema üksi ja ise endaga, et sa võib-olla õpidki enda kohta uusi külgi ning võib-olla jalgpalli poolest mäng on palju kiirem ja tuleb harjuda ka uute tingimustega. See, et ma Eesti esimene naisprofi jalgpallur olen, ei tekita mulle lisapinget. See on kindlasti väga suur au ja ma loodan, et ma olen teistele suureks eeskujuks sellega ning utitan ka sellega teisi, võib-olla nooremaid tüdrukuid järgi, et kõik on võimalik, kui sa usud oma unistustesse ning ma arvan, et paljud väärivad seda võimalust Eestis, et vinge, et selline asi on loodud ja on võimalikuks tehtud. See Flora naiskonnaga taas liitumine ei olnud üldse raske, et mul oli palju tuttavaid seal ees ja sõpru ning uued võib-olla palju noori on ka meil tiimi lisandunud, et minu arvates see on väga tore ja tasakaalustab meie, võib-olla tõmbab meie keskmist vanust küll kõvasti alla, aga ei, ma arvan, et me saame kõik väga hästi läbi ja väga lihtne oli taas liituda Floraga. Ma veedan paljudega aega, ma väidaks nii vähemalt, et me ikkagi korraldame mingid üritusi, no praegu korona ajal võib-olla mitte nii palju muidugi, aga üldiselt, et eelnevalt me oleme ikka, saame ikka kokku ja ma ei teagi, kas teeme sauna või igast erinevaid asju oleme välja mõelnud, et ikka vedame aega ja võib-olla kui kedagi välja tuua, siis nüüd kui Mari-Liis Lillema siia tagasi tuleb, et siis kindlasti temaga ma veedan palju aega. Ja ka näiteks Keti Jundpuuga olen väga palju aega võtnud. Naiskonna mängueelne rutiin. Ma arvan, et see on üsna tavapärane, nagu igal jalgpalli võistkonnal on, et saame 2 tundi, 1,5 tundi varem kokku enne mängu ja teeme koosoleku, lähme riietusruumi, vaatame riided, kuulame muusikat, mõned tantsivad, mõned lihtsalt on oma ette, mõtlevad oma mõtteid, et ma arvan, et see on üsna tavapärane rutiin. Garderoobis hoiab tuju üleval või vähemalt hoidis alati Katrin Strigin, tervitused Austriasse, aga ma ütleks, et praegu Arina Mürkhain näiteks hoiab tuju üleval, tema playlistid ja muusika on alati väga erilised. Ma arvan, et motiveerija meil on Aleksandra, meie peatreener, ning kelle poole ma pöörduda saan on Keti Jundpuu, kelle kui on vaja kellegilt nõu, siis tema juurde ma pöördun. Esimene meistritiitel on Floras kõige meile veemam hetk olnud, et ma küll ise ei mänginud seda hooaega lõpuni, sest et ma siirdusin suvel Itaaliasse, aga ma arvan, et ma suutsin anda väga suure panuse sellesse hooaega, et see tiitel kätte saada. Pärnu vapruse vastu me lähme kindlasti võitma, me lähme igat mängu võitma ja me tahame ka Põlva vastu kaotatud punktid tasa teha, et kindlasti loodame +3 sealt saada.